bang 3638 abangphu bangphi atum aphan longle patta kejoi pen pilo. Chu chiklo jon throk angbong lakh isi ra alongle patta ron-et pen aphi neli along tin a-constituency tame lam kachepechoi, public interaction a-program kedam ahut longle patta kelongle do-olang. Laso neliphan nangjaidunlo. Laso ateng pensi along tin a-constituency tame akejoi pen longle patta kipiponji pu laso mathathusi lakh isi pidet pen aphi sitame ako non lakh isi longle patta pi. BJP government vangdet pen neli longle patta inglong aso atum aphan kipidet lakh throk ra suri 61 abangphu bangphi atum aphan longle patta pi-et aphisi chu chiklo jon throk angbong lakh isi pithu-etlo, ako non lakh isi abangke la non January lapen February first week angbong pijudet. Sir, la aron re pen kedo atum aphan tharliji pu alam, Bihu det te tharli pondet. Oh, tharlipo. Dak Bihu det te tharlipo, Bihu jut-etlo mati. Prime Minister Assam along kevang pini pen penap doji. Lasi 20 pen ke dak force nangpipo, chingki-etlo, lo ta pi-etlo, lasi dak Bokolia along chengponpo. Sir, nangliphan pinpur alo nangpi dovekpik, laso pinpur alo. Pinpur alo aphan an nangpi dak det kali, 116 a-constituency along. Nephan pinpur alo nangpi an apot ke non February achiklo first week le second week tender paklang-et. Laso kachingvai abangke state government asor ta postpone detlo, Prime Minister kevang ajoine, lasi state government pen alangtum chingkidet pen aphisi ako netum ta adim aklong arni abangke thik thik. Model Hospital along, anerlo abangke Model Hospital. Patani pini hukum pipo, tapi ajo kedo ye pat. Chokpo. Thank you.